Hinke tini taisa koekjon Facebook o faltu khayu video banok tongnai rokno roz khailainai. Norok video no paya saknai tonglai dido. Tabuk suk jorao rugi soloma haike Facebook o video banok nai rokbo soloi tonglai bayu. Nung 1 kilometer ni bisingo metric pass nung yapano 2-3 jona Facebook o video banok tongnai rokno le nugnai. Facebook rogo video banok mane abo belai kheno chaya ungya. Nung kaham ke video banok mangkha hinke abo belai no kaham. Pia koekjona tongo Facebook o dhumani chamani tai double meaning koekjon khaye. Taibo kubangma nangnungya khayoi video banok nai rok bo tongo. Hinke phadi bisikok sayoi Facebook ni faltu boro rok no nailaigana. Kubak tong san no. Tong san ro kubak nai tok tong hino. Buiba u hol ba ta dita ba khraki ni bihno kubak blas no tong san kubak tong sa. Entate. Sitraman chula rok ba hai. Yong la ka men hai chapro khok ki tong ba tam kutte san ro go. Friend chonor bra kubak cha pai. Ni busai pai bokhe chhala khala no ka kubak mama. Tamo punuk na hinke ba burake punuk diba. Tamo bo film release ungya khoni shikang trailer punuk ma haike punugui tong. Hinke norok ni full video bu prunuk nai. Haipano angle amsuk boys kuna rok ni full video nai ni interest kurui. Haipano norok ni full video release ungbai kha hinke. O Bangladesh ni phainai. Jilarok bai khari thangnai buri rok no shikang punuk di. Hinke norok ni video India tai Bangladesh o bo viral dakti no ungnai. Apru hinke norok Facebook ni rang mananu. Aponi pore Bangladesh o thangui norok mang ni video banok tonglai sidi. Facebook guideline kurui hinke borok pura video no Facebook o phunuk pai khamu sikli rok hinke bol phunugui video banok nai tai kaijak pai nai rok hinke phulaioi video banok lai phunuk lai sinai ta hinke phari tebo Facebook ni video nai laigana tam khai dang lai ang ma mi chang bo ho ka han je tu no Nung musana rungya leg phunugui video banok ti. Nung cooking video banok na rungya leg phunugui video banok di. Nung blog khaina rungya leg phunugui video banok di. Nung kono phana rungya leg phunugui video banok di. Amte hai video rogo comment hamya phaya ke tai bomte hai video rogo phainani. Borok hai borok rok ni bagui nok tebo Facebook ko kaham video banok nai rok ni bo comment hamya phayu. O bukuk bo bini o mayu ni leg hai ke mano phunuk yaoi. Tebo kaham manu no bo phunugui video banok man. Hai phano bo bini leg no phunugui video banok nai. Karon bo sitra comment pore na ni aram nangjak bla. Pia bono video comment hamya khajak khain ke reply ritinai. Tam salai. Tam sa no anga so comment no kata. Sinal ya thang phunok bo Pia kubuyo hinke bo aram se nangjak tongta amo joto u koekjon bondon rang naoi ang tini Facebook ni rang mangkha hinui video banok tongnai rok ni bagui no tabuk amse kubangma Facebook o yong nugjagui tongo Bo amsuk buri ungtu tu bini chirai ni pen khogui musai tongman le kunu problem kurui haipano bini o dek hai bohog no nugui se kirisiu chirai mangni mak tham rok le bini o dek hai bohogo habui tongmanu amsuk kotor ma bohog no go mani toni nani jaga kurui hinke o dek mani le bini bohogo no dai toni khana ani viewers no kaisa kok sana muchungu norok amsuk bohog kotor ma borok no real no denu kha ano comment khai sabaila angle amsuk bohog kotor ma borok no le takphano nugyaku norok bono lama rogo nukhe chirai rok tongkhe kisa hachal khai toni di sabole saiman chirai monok nai rok dengui tongkha bini bohog no nugui le chirai monok nai haikhe no nugjagu tongadi ulo taisa copyright phainai sa ni channel Oh my god, bro. Oh hell. Omale kubui no lachina ni rogle surungjaglia Saiman amsu kolomao nungnogo khula khaino toni na hinoi haipano khula rok khaile video rok banogui Facebook o upload khaina nanglia ta amsuk de botung plajak khana je khula khaima toniu noro koborok no naibai na hinke Facebook khulogui naibai di Kubangma koborok no nugui mana hi amte he kobor haike nugjak nai borok rok no le sabole Facebook rogo video upload khaina ni phurungui rikha na borok bo u bondon nawi Facebook ni rangmangkha hinui sawi tongnai rok no da surungkha Hinge tai bisikok salia o Facebook ni yong rok no nukha hinke kubana se muchungu tini ni video ke amsuk no norok video no kisapano chajak kha hinke like tai channel no subscribe khajak ya khunke subscribe khai toni di norok bai malai phinai tai kaisa video ko taltu boi Tabukle video robo banok paikaba news kisa naigana Reels namlayo Insta o Facebook o kolik ke hai khajar kolik phunuk laya diba mami songtuti boti saka hello ang hai ne blog hamke ti saman blog khaiman ti ko